Yeah. Nobody is sending emails anymore. Everybody is posting on Facebook. Ants, ole hea, tule aita mul see subtiitrite heli telekasse panna. Kuidagi ei jõua seda kribukirja lugeda sealt ta. He replied with full certainty that they will get 100 million users. 18 kuud pärast Facebooki asutamist läks sukkil pirn peas põlema, see asi kasvab 1000% kuus.